Totono khulumkha ni channel o hingkai tomungno norok ani channel o subscribe khlai ko hingkha subscribe khlai ridi ang katal katal job advertisement tei online information related video swnamo hingke norok ani o video no paithak jora de nai tongdi tebo kaham ke saimana bagui omo notification notice rijak kha staff selection commission SSC ni bukhak ti rijak kha obo post hingka hingke head constable naidi ministerial in Delhi Police Examination 2022 hingke oro sajaka 17 tarik ni simi 16 tarik 6 mas 2022 jora tei date tong application khlainani last date to 16 tarik hingke oro sini ST rong ni bagui to payment nangya hingkai free kaino apply khlaimana omo agartala bo exam center tongo hingke norok video no paithak jora tei nai tongdi kaham ke saimana bagui oro naidi schedule of computer based examination ke September ni 2022 wong nai omo head constable Delhi Police examination 2022 hingkha naidi oro rijak tongo kwbangma tik norok naidi ang o PDF nani description no buri rwnai tomungno norok kaham ke tebo saimana musung kaham ke thangai download khlai naidi hingke website no bang ri rwan ani description no norok thangai naidi website no bo kisa visit khlai naidi ang ani description no rirwnai borok ni official website hingkha o jaga o naidi pay matrix rwjaknai pay level 4 25,500 ni simi 81,100 jora ti tongo pay matrix hingkha vacancies naidi oro vacancy tongo kwbangma no sini ST rok ni bagui total post naidi sala rok ni bagui total post hingkha 559 tongo sini ST rok ni bagui 54 hingkha open tongo tei XS SM kai tongo oro naidi omo kai buri rok ni bagui ST 30 tongo open o buri rok ni bagui head constable buri rok ni omo kai hingkha total 30 buri rok ni 276 tongo total joto categories rom baiye hingkha o jaga o nationality Indian wngna nangnai tei age limit hingkha 18 ni simi 25 years jora tei relaxation rwjaknai 5 years sini borok rok no 5 years relaxation rwjaknai hingkha o jaga o 95 year relaxation rwjaknai SC ST rok no hingkha norok video no paithak jora nai tongdi tebo kaham ke saimana bagui tei o jaga o naidi kwbangma tongo ang joto tamsuk saimanglai video logi thangnai hingkha oro hingkha je class 12 pass wngjak borok apply khlai mano je class 12 higher secondary pass wngjak borok apply khlai mano tei equivalent recognized board borok apply khlai mano hingkha tei professional naidi attainments tongo omo typing speed rok naidi 30 words per minute tongna nangnai hingkha higher keba Hindi 25 words per minute hingkha oro je class 12 pass wngjak borok apply khlai mano tomungno interested tongkha norok apply khlai naidi hingkha je NCC certificate holders rok no borok ni bonus mark tongnai naidi oro rijak kha ang o PDF no rirwan hingkha bahai ke apply khlainai hingkha o website ang rirwan thangai norok register khlai di swkang register khlaimani ulo joto documents rok no form fill up khlaibai norok ready swkang registration khlaina di oro rijak tongnai naidi kwbangma no tongo photo no bwswk KB khlainani joto no tongo ang rirwana norok PDF no download khlainai di tomungno interest tongkha hingkha apply khlainani hingkha oro to naidi fee oro sajak sini ST rok ni bagui to nangyara hingkha je tei kubuni candidates rok hingkha boro 100 rupees ma rwnai hingkha oro naidi sini ST rok ni bagui hingkha oro rang nangya free no rimanai hingkha tomungno norok interested tongkha hingkha class 12 norok qualification bai mili tongkha hingkha norok apply khlaina di omo naidi ko agartala o exam center tongo north eastern region ni agartala Tripura o tongo exam center agartala nongnai hingkha norok tomungno apply khlaina musungkha apply khlaina di hingkha norok ani channel no takman subscribe khlaiya ko hingkha subscribe khlai di ang omo haino katal job advertisement tei online information related video swnam hingkha naidi scheme of examination mode requirement tamo ngai computer based ngai by SSC ngai tei physical test rok ngai measurement test typing test tongnai naidi computer by Delhi Police tei computer formatting test ngai 4ta step tongo hingkha kwbangma no oro tongo naidi syllabus rijak tongo pori naidi
ang joto tomo amsuk discuss khlaimali ya video log thangnai hinai hingke noro ang PDF free ruano noro thangai nainai di PDF no download khlainai nai di hingke ang official website buri ruano borokni norokni haidrok bwsakna na tei physical test o tam ma khlainai oro joto reject tongo hingka kei konai di MS Word ni omo reject tongo hingka norok tomo interested tongka hingke apply khlaina musung tongka hingke apply khlaina di hingka angkai norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya ko hingka angkai subscribe khlai redi ang omahai no kwbangma no ketal job advertisement sanam hingka angkai naidi o jaga o chini Tripura o tongo exam center hingka angkai je candidate interested tongnai class 12 pass wngjai apply khlaina musung tongka hingka angkai apply khlaina di date laia saka hingka angkai tini bagam sung situng jotono no hambai.